بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. وعلى من اتبع سنته واقتدى بهداه إلى يوم الدين. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وأعنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وأعنا اجتنابه. أما بعد. إن شاء الله, тахана вай шариӀатах, АллахӀан шариӀатах лаьцна цхьа дерг хьахор ду вай. ТӀаккха къаьсттина вай заман чохь вайна ма-хаъара баьржина дуккха нах бу, шайна шариӀат деза бохуш хуьлу уьш, шариӀат дӀахӀотто Ӏалашо ю шайн олуш, къамелаш до цара. ТӀаккха церан къамелах хьакхийча дерг хӀун хуьлу, цара дуьйцуш дерг хӀун хуьлу? Масалан, шаьш пачхьалкхан куьйгалла деш хилахь, я тӀаккха, я Дала иштта цхьа аьтто бахь, и шариӀат, АллахӀан шариӀат, и сразу дӀахӀотта, цуьнца хьукам дан вай аьтто хир бац, вай ницкъ хир бац. ТӀаккха вай и кӀез-кӀеззиг дӀахӀоттош, дӀахӀоттор ду бохуш, оцу кепара кхайкхамаш бо цара. Кхин цара дуьйцучунах хӀун хуьлу, нахана юкъахь йолуш йолу и къел дуьххьара дӀа а яьккхина, царна юкъахь болуш болу баланаш, халонаш дӀа а яьхна, цул тӀаьхьа и адам кеч а дина, адама шариӀатана кеч а дина, ахьа уьш цхьа боккхачу тӀаман кечбеш санна, и адам кеч а дина, цул тӀаьхьа тӀаккха дӀахӀоттор ду вай шариӀат бохуш, кхачам болуш шариӀат тӀаккха лелор ду вай бохуш, оцу кепара кхайкхам беш хуьлу и нах. Делахь а иза цхьа а шеко йоцуш доккха тилар ду иза. Тахана адаман юкъахь болуш болу бала, адамангахь йолуш йолу хало, царна юкъахь йолуш йолу къел, царна юкъахь болуш болу бохамаш, и шадерг хӀун ду хьуна хьаьжча, иза АллахӀан шариӀат нахана юкъахь лелаш ца хилар ду иза. Наха АллахӀан шариӀат Ӏаддитина хилар бахьана долуш ду и шадерг. Иза даиман иштта хилла а ду, тӀаккха и иштта оцу хьолехь вай мел ду и хир долуш ду. Цундела нахана юкъара оцу кепара болуш болу и баланаш, и халонаш дӀаяккхархьама, вай дине юхадерза дезаш ду. АллахӀан шариӀате юхадерза дезаш ду вай. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون». Нахана юкъахь латтана тӀехь, хӀорда тӀехь бохамаш баьржира наха шайн куьйгаца дина долу къинош бахьана долуш. АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна юкъахь и бохам баржийтар, цара оцу шайн куьйга дина долу и къинош бахьана долуша, цаьрга цунах Ӏазап Ӏовшийтархьама. И шадерг хӀунда дара? «لعلهم يرجعون». Цара и къинош летийначул тӀаьхьа, цара и харцдерг лелийначул тӀаьхьа, АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна и бохамаш бахкийтина, уьш а шайн дине юхаберзийтархьама. «لعلهم يرجعون» бохуш дерг, иза Ӏеламнаха билгал ма дарра, уьш а АллахӀ цхьаъ варе юхаберзалц. Уьш а АллахӀан гергахь цара и лелош йолу и боьхаллонах юхабовллалц уьш. Иштта уьш а шариӀат леладаре а юхаберзалц, АллахӀан шариӀате уьш берзалц. Уьш АллахӀан шариӀате ца берзахь а, царна юкъахь и бохамаш даиман хир бу, даиман лаьттар бу уьш. Цундела и бала, адаман тӀехь болуш болу бала, адаман тӀехь йолуш йолу хало, цунах стаг кӀелхьарвалархьама, цара дан дезаш дерг хӀун ду? Уьш АллахӀан шарӀе берза безаш бу уьш. АллахӀан шарӀе юхабахка безаш бу уьш. Наха юкъадаьккхина долу хӀуманаш Ӏад а дитина, наха шайна хетарг дуьйцуш, лелош долу хӀуманаш Ӏад а дитина, цӀенна шариӀате, Дала, Делан Элчано бохучуьнга юхаберза безаш бу. ТӀаккха иштта, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала билгалдина вайна, нахана, масалан, адаман масал далош боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала, ша шуна оцу юьртахь, оцу юьртангахь, оцу юьртаца масал далийнера ша шуна боху, кхузахь лууш ерг цхьаболу Ӏеламнаха ма-аллара Макка ю. Иза и меттиг, яъни и Макка, маьрша яра иза, тӀаккха синтеме яра иза. Делахь а, АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна массо а агӀор рицкъ доуьйтуш дара, латтана тӀера долуш долу некъашхула рицкъаш доуьйтура царна, хӀорда агӀор рицкъаш доуьйтура царна АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Массо а агӀор царна АллахӀ Ӏазза ва Джалла рицкъ доуьйтура, فكفرت بأنعم الله. АллахӀан ниӀматашца керсталла дира цара. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайна делла долу оцу тайп-тайпана хилла долу ниӀматашца керсталла дан буьйлабелира уьш. Дала шайна ваийтина волу пайхамарца а керсталла дира цара. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀун боху: «فأذاقه الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون». АллахӀ Ӏазза ва Джалла цаьрга мацалла, кхерам а Ӏовшийтара цаьрга. Мацалла а, кхерам а Ӏовшийтара цаьрга, «بما كانوا يصنعون», цара шаьш а лелош хилла долу хӀума бахьана долуш. Цара шайн куьйга дина долу хӀума бахьана долуш АллахӀ Ӏазза ва Джалла и баланаш тӀебахкийтира царна. Цхьаболу Ӏеламчу наха хӀокхахь дуьйцург иза Макка ю аьлла хьахдо цара, тӀаккха Маккахь юха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мадинате дӀаваханчул тӀаьхьа уьш, цара ийман ца дилар бахьана долуш ворхӀ шарахь царна тӀе рицкъ ца догӀуш, мацаллехь, тӀаккха баланехь лаьттинера боху цигара нах. ХӀетталца АллахӀ Ӏазза ва Джалла массо а агӀор царна рицкъ доуьйтуш хилла долуш. Иштта, тӀаккха оцунах вайн билгал долу, и ша долу бахьана хӀун дара вай хьаьвсича, иза де дара АллахӀан шариӀат Ӏаддитар. ТӀаккха АллахӀан дин Ӏаддитар. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь аьлла, сахьихь долчу хьадисангахь аьлла, нахана юккъахь боьхалла яржар ма яц, нахана юккъахь боьхалла яржар ма яц, цара шаьш иза дӀакхайкхаяллалц билггала, цаьргара и боьхалла оцу кепара и яржанчул тӀаьхьа цара нахана юккъахь билггал лелош йолуша, АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна юккъахь тайп-тайпана цамгарш яржор ю, цул хьалха церан дайшна цкъа юьйцуш а, йовзна хилла йоцуш йолу. Иштта а Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, нах шаьш шайна юккъахь йохк-эцар лелочу хенахь, и узуш йолу хӀумангахь эшам бийр ма бац цара, АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна тӀе йокъалла яийтина а бен, царна тӀе йокъалла хӀоттийна а бен, иштта къиза волуш волу паччахь тӀеваийтина бен, я церан паччахь царна тӀехӀоьттина хилла волу, церан коьртахь верг иза, царна тӀехь къизаллаш я волуш бен, уьш и харцо лела буьйлабелча. Иштта кхидӀа боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш закат лучара юхабевр ма бац, АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна уьш закат лучара юхабевлча, АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна и догӀуш долу догӀа сацор ма дара. Нагахь санна царна юккъахь акхарой яцахьара, уьш бахьана долуш оцу акхарой догӀанах евр йолуш. Царна юккъахь акхарой яцахьара, АллахӀ Ӏазза ва Джалла и закатах юхабевлла болу нах, уьш а оцу догӀанах бохур бара ша боху. Иштта Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, наха АллахӀца, цуьнан элчанца йолу чӀагӀо, цара иза йохор ма яц, АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна церах воцуш волу мостагӀа царна тӀетесна а бен, оцу мостагӀо церан карахь хилла долу хӀума цаьргара хьадоккхур долуш. Амма цул тӀаьхьа тӀаьххьара боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, церан коьртахь болуш болу наха, церан коьртахь болуш болу нах, уьш АллахӀан Къуръанца хьукам дар цара Ӏаддитахь, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала уьш вовшех мостагӀаллица тӀетосур бу уьш боху. Вовшех девне хир бу уьш, вовшех мостагӀалла лелош хир бу уьш боху. ХӀара хьадисанга вай хьаьвсича, хӀокху хьадисангахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и дийцина долу нехан хьолашка вай хьаьвсича, и ша дерг шариӀат Ӏаддитар ду иза. И ша дерг шариӀат Ӏаддитар хӀунда ду? Нахана юкъахь боьхалла яржар бохуш дерг хӀун ду? Иза уггар хьалха зина даржар ду иза. И зина нахана юкъахь маца даьржаш ду? ШариӀатца деш долу хьукам дӀадаьккхича даьржаш ду иза. Тахана керстнаха, масалан, адамийн шайн, хӀоцунах, шайн паргӀато, шайн харжамгахь паргӀато йолуш бу уьш, шайн лаахь зина дан, шайн лаьагӀа дан бохуш, нахана хӀуъу магадо, амма шариӀато магош дац иза. ШариӀатахь хӀунда ца магадо иза, цӀа далахь боьхалла ю иза, тӀаккха иштта вайна ма-хаъара, и зинашца адамийн тӀаьхье галйолан дера. Амма шариӀато адамийн бусулба стеган тӀаьхье чӀогӀа ларийна ю, и тӀаьхье гал ца ялий, тӀаьхье лар ца ялий, и тӀаьхье ларъярхьама, иштта, тӀаккха и боьхо нахана юкъахь ца яржадархьама, цунна шен дӀахӀоттийна хьад ду, АллахӀ Ӏазза ва Джалла билгалдина. Иштта нахана юкъахь, масалан, царна юкъахь и йокъалла маца хӀоьттина иза, хӀунда хӀутту иза? И закат даларх нах, масалан, юха маца кхеташ бу? Хьан махкахь нагахь санна хьоьгара и хьадоккхуш цхьа а вацахь, цхьаболу бусулба нах-м, шаьш миччахьа болчохь Делах кхоьруш болу нах, шаьш АллахӀах кхерар бахьана долуш-м цара шайн тӀаьхьа дерг кхочушдо. Амма цхьаболу Ӏеса нах ма хуьлу цаьргара, царна тӀехь Дала тӀедиллина дерг нехан хьакъ цаьргара нуьцкъаш хьадаккха дезаш. Иштта, тӀаккха, иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла адаманна царна юкъахь и мостагӀа маца тӀе тосуш ву царна? Цара АллахӀе дин Ӏаддича тӀе тосуш ву-кх. Иза, Да, вайна ма-хаъара, кхул хьалха вай хьехинчарах дара, АллахӀ Ӏазза ва Джалла адаман, бусулба нахана, и тӀе бусулба нахана, и мостагӀа царна тӀехь олалла деш, я царна тӀехь коьрталла, царна тӀехь оцунах паччахьалла деш маца хуьлуш ву иза. И нах АллахӀана, цуьнан элчанна Ӏеса хила буьйлабелча, уьш Далла, Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цара бохуш дерг цара Ӏаддича, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцу керста нахана толам ло бусулба нахана тӀехь. Амма Дала Къуръан чохь хӀун боху? «Ин тансуруллаха янсуркум». Аша АллахӀана шу гӀо деш хилахь, яъни АллахӀе динан шу гӀо деш хилахь, шу АллахӀе дин леладеш хилахь, АллахӀ шуна толам лур бу шуна. ТӀаккха цундела хӀокхунах вайн билгал долу, наха и АллахӀе шариӀат Ӏаддича, царна юкъахь и бохамаш баьржаш хилар. ТӀаккха иштта шариӀатта, АллахӀе шариӀатта нахана юкъахь иза лаьтташ мел ду, Дала церан хьолаш тодийр ду. Амма хӀокху тайпа кхайкхамаш беш болу нах, вай кӀез-кӀезиг дӀахӀотто, шариӀат дӀахӀоттор ду бохуш дерг, уьш хьенах тера нах бу хьуна аьлча, цӀергара шайна оцу йовхонах ларбалар лоьхуш болу нах бу уьш. ЦӀерга а боьдуш, йовхонах ларвалархьама, оцу кепара нах бу и нах. ТӀаккха иштта Делан Элчанегара деана хьадис ду-кх вайна ма-хаъара, дуккха болчарна девзаш хьадис ду иза, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: «إذا تبايعتم بالعينة وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالزرع وتركتم الجهاد سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه حتى ترجعوا إلى دينكم», аьлла. Шу нагахь санна рибаца йохк-эцар лелахь, тӀаккха шу шайн даьхний, шайн бежаний цӀогарчий лаьцна шу дӀахӀиттахь, шаьш лелош долу ялтана реза а хилла шу дӀахӀиттахь, аша АллахӀан некъахь деш долу жихӀад Ӏаддитахь, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала шуна тӀе сийсазалла тӀейоссор ю-кх ша боху, и сийсазалла шуна тӀера дӀайоккхур ма яц цо, «حتى ترجعوا إلى دينكم», шу шайн дине юхадерзалц боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Шу шайн дине юхадерзалц, яъни шу АллахӀан шариӀате юхадерзалц, АллахӀан шариӀатца хьукм даре шу юхадерзалца, и сийсазалла шуна тӀера дӀайоккхур яц боху ша лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. ТӀаккха юха вайна билгал долуш дерг хӀун ду? И адаман тӀехӀоьттина болу бала, адаман тӀехь йолуш йолу и хало, гатто, и къелла, и ша дерг дӀадоккхуш дерг, иза АллахӀан шариӀате вай юхадерзар ду иза. АллахӀан шариӀате юхадерзар ду иза. ТӀаккха Дала Къуръан чохь кхечу аятангахь ма-аллара, ярташкахь болуш болу наха, цара ийман диллинехьара, уьш АллахӀах кхоьруш хиллехьара, ярташкахь болуш болу нах бохург ду, тайп-тайпана хӀокху латтана тӀехь болу нах бу-кх уьш. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض». Латтана тӀера, стиглашкара ша царна беркаташ хьадоьллар ма дара боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Делахь а, «ولكن كذبوا», цара пайхамарш харц бира цара, пайхамарш харц бира цара, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла цара шайн куьйга дина долу къинош бахьана долуша Ӏазапе лецира ша уьш баха. ТӀаккха иштта, тӀаккха юха вайн билгал долу вай шариӀате юхадерза дезаш хилар. И шариӀатта тахана цхьа кӀеззиг лелийначхьана важа тӀера долуш ца хилар. И лелочу хенахь кхачам болуш лело дезаш ду иза. ТӀаккха иштта шариӀатан мах а иза лахара ма хадабойла-кх цхьаммо а. ХӀунда аьлча тахана вайна хаа дезарг хӀун ду? И шариӀатта АллахӀ Ӏазза ва Джалла доссочу хенахь, нехан хьолаш, хӀокху дуьненахь, эхартахь уьш тодархьама бен доьссиний тӀаккха? Дера ца доьссина. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь иза билгал ма дина вайна иштта. ТӀаккха и шариӀате меттиг юьйцучу хенахь, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала цуьнгахь, цуьнан хьашто хилар, адамийн цунна и чӀогӀа хьашто йолу дера доссийна ду и шариӀат нахана. Нахана хӀокху дуьненахь а царна пайда хир болуш, эхартахь а царна кхин боккха пайда хир болуш доссийна ду иза. «ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير». Ша долу хӀума кхоьллина верг вац тӀаккха дика хууша. ТӀаккха и ша хилча кӀеда-мерзаниг а, иштта ша дерг девзаш верг. АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша дерг хууш хилча, АллахӀан Ӏазза ва Джалла, АллахӀа шен ша мел болу лайш кхоьллина хилча, царна гӀолехь дерг хӀун ду цунна ца хаьа. ТӀаккха тахана нахана муха моьттур ду, вай тахана цхьа кӀеззиг йолу заман чохь шариӀат доцуш, кхин хьукамаш дина, цул тӀаьхьа шариӀат дӀахӀоттор ду бохуш дерг, и ша дерг, валлахӀи, иза йоккха жахӀлал ю иза. Мел кӀеззигара цигахь ала йиш ерг, иза йоккха жахӀлал ю иза. Амма АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхечу аятангахь билгал ма дина вайна, шайн и дегӀан лаамашна тӀаьхьабезаш болу нах буьйцучу хенахь, шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьабезаш болу нах, уьш ша шу оцу нийсонна тӀера чӀогӀа дӀахьовзабан лаьаш бу уьш боху, чӀогӀа лаьа царна шу оцу нийсонна тӀера дӀахьовзо. Амма АллахӀан Ӏазза ва Джалла лаьаш дерг хӀун ду? «يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا». Амма АллахӀан Ӏазза ва Джалла шуна атта дан лаьа. АллахӀана оцу шариӀатангахь долуш долу, шуна тӀехь тӀедиллина долу хӀуманаш, шариӀатангахь долуш долу белхаш шуна атта дан лаьа-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала, боху аятангахь. ТӀаккха адам а гӀийла долу дела. АллахӀан Ӏазза ва Джалла ма хаьа ша кхоьллина долу адам шен халкъ муха ду. Уьш гӀийла болу дела АллахӀана шен лайшна атта лаьа ша дерг. ТӀаккха тахана нахана моьттарг, и цкъа бакъ дац иза шаьш адаман маслахьат дукхох дийр ду уьш хеташ балахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна билгалдинчул а. ТӀаккха иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхечу аятангахь билгал ма-дарра, Делан элчан асхьабаш буьйцучу хенахь, шуна хуийла боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, шуна юккъахь Делан элча вуй. Нагахь санна Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шух дукхох болчарна иза муьтӀахь хиллехьара, аша дукхох болчара бохург цо динехьара, «لعنتم», халонехь хир дара шу, гаттонехь хир дара шу, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Делахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла пайхамар асхьабашка кхайкхам беш боху, делахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша шуна и ийман иза дукха дезийтира ша шуна. И ийман дукха дезийтира ша шуна, шу дегнаш чохь иза хаза дира ша, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Иштта керсталла, Ӏесалла ца дезар делира ша шуна. «أولئك هم الراشدون», баккъалла уьш бара хьуна нийсонна тӀехь берш, боху-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала. ХӀокху аятангахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла билгалдеш дерг хӀун ду вайна? Пайхамар асхьабаша нахана юкъахь, хӀокху латта буккъана тӀехь мел хилла болу нахана юкъахь уггар цӀена дегнаш хилла болу, уггар дикох хилла болу нах бу уьш. ХӀетте а церах дукхох болчарна Делан элча цара бохург цо динехьара, шу дахар гаттонехь хир дара, боху-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала. Амма АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна делларг хӀун ду? Царна ийман дукха дезийтина-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ийман дукха дезийтар хӀун ду? Иза АллахӀа бохуш дерг, цуьнан элчано бохуш дерг кхочушдар ду иза. АллахӀа бохуш дерг, цуьнан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царна тӀаьхьавазар ду иза. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла билгалдина, хӀетте оцу нахана, то есть оццул цӀена хилла болу нахана, царна дезарг цо динехьара, церан дахар халчу тӀе дара бохуш хилча, амма тахана вай заман чохь лартӀехь дин девзаш боцуш болу наха, цара дуьйцуш долу хӀуманах адаманна церан дахар атта муха лур ду, я церан дахар то муха лур ду. ВаллахӀи, тарлур дац, валлахӀи, я толур ма дац уьш, АллахӀан дине юхаберзалц. Иштта, и кӀез-кӀеззиг шариӀат дӀахӀоттор ду бохуш долу хӀума, иза доккха кхераме къамел ду иза. Цхьа а шеко йоцуш вай хӀинца, ша АллахӀан хьукам доцуш кхечу хьукамца хьукам дар, иза керсталла хилар, и шадерг дийца хезаш дац вай, иза муфтичи билггал ду иза. Делахь вай хӀара шадерг хьахош хӀунда ду, и цхьаболу нах шаьш бусулба бу бохуш, цхьаболу нах Ӏехало-кх церах муфтичи. Я цара деш долу къамел царний, шаьш кӀез-кӀеззиг дӀахӀотто, шариӀат дӀахӀоттор дуй, я нах хӀинца кийча бац, нахана цкъа дуьххьара цхьацца дин белхаш довзийта деза бохуш, шайна лартӀехь дин хӀума девзаш боцуш болу. Я оцо хьан тӀе вуьгу шу? Дика ду, цара дуьйцучун царний. Масалан, тахана, дуьххьарлера шарахь, шина шарахь, масалан, шариӀат доцуш, кхечу закон царний вай хьукам дийр ду бохуш. ХӀун законца хьукам дийр ду аша тӀаккха? ШариӀат доцуш, кхин хьенан хьукам царний нахана юкъахь хьукам дан гӀерташ ду шу? Керсталла ма ду иза, субханаллахӀ. АллахӀан закон доцург, ша мел долу законаш иза тӀагӀут ду иза. И тӀагӀут хилар бохург ду иза, АллахӀан дозанашах совбуьйлина керсталли чу эгар ду иза. Хьенан закон лелор ду аша? Шаьш шайн наха юкъахь придумать дина законаш лело гӀерташ ду шу? Я, масалан, цхьа гулбелла болу парламент ю аьлла, цхьа масех, цхьа динца цхьа а хьаса боцуш болу наха, цара шайн хьекъалшца царна юкъадаьккхина долу хӀуманна царна нахана юкъахь хьукам дан гӀерташ ду шу? АллахӀан хьукамалла дикох хьукам дийр ду шаьш моьттуш бу техьа и нах? Иза цхьа а шеко йоцуш керсталла ду иза, Дала Къуръан чохь ма-аллара: «ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون». АллахӀан хьукам царний доцуш кхечу хьукамца, АллахӀа доссинчун царний доцуш кхечунца хьукам деш болу нах, уьш керста нах бу боху-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала. ТӀаккха иштта, Иштта вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайна доссийна дерг, вай цунна тӀаьхьа дезаш мел хуьлу, вайна иза мел тамашийна, мел хала хеташ хилахь а, иза оцуьнгахь вайна декъалалла юй. Оцу кепара бен вай декъала хир доций хаа деза вайна хӀокху дуьненахь а, эхартахь а. Амма хӀокху кепара къамел деш болу нах а кӀез-кӀезиг шариӀат дӀахӀотто ду вай бохуш берш, уьш и нах а хӀокху дуьненан жоьжахати чу кхуьйсуш бу цара и нах а, эхартан жоьжахати шаьш уьш чу кхийсале. ТӀаккха тӀаьххьара кхунах дерг чекхдоккхуш хьахо лаьаш дерг хӀун дара. Иштта и шариӀат вай тахана, масалан, хӀунда боху иза? ТӀаккха юха и шариӀат дуьххьара дуьйна, кӀез-кӀезиг дӀахӀоттор ду ца бохуш, масалан, цхьа шо даьлча дӀахӀоттор ду ца бохуш, дуьххьара дуьйна дӀахӀотто деза бохуш дерг иза хӀунда ду хьуна аьлча, цигахь уггар хьалха вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? АллахӀан шариӀатца хьукам дар, АллахӀан шариӀат леладар, оцунна кӀелвар стаг, иза шадерг иза АллахӀан Ӏибадат дар ду иза. АллахӀан Ӏибадат, АллахӀ цхьаъ варах долуш долу Ӏибадатех Ӏибадат ду иза. Нагахь санна АллахӀан шариӀат Ӏаддитина кхечу хӀуманна стаг тӀевоьрзуш хилахь, я АллахӀан шариӀат доцучу кхечу законашца иза хьукам деш хилахь, иза АллахӀан дан дезаш долу Ӏибадат тӀагӀутана дӀадерзина хуьлуш ву иза. Я цхьаверг ша тӀаьхьара тӀагӀут хуьлу, иза и АллахӀан законаш Ӏаддитар бахьана долуш. Амма вай дуьххьара дуьйна шариӀат дӀахӀоттош хилча цунах хӀун хуьлу? Адам ма, оцу махкахь Ӏаш долу адам. Уьш дуьххьара дуьйна АллахӀан Ӏибадат деш хуьлу уьш. АллахӀан нийса долуш долу, дан дезаш долу Ӏибадат деш хуьлу уьш, тӀаккха АллахӀ воцчунна кхечунна Ӏибадат дӀа а ца деза до цара. Яъни муваххьидаш хуьлу уьш, АллахӀ цхьаъ вечарах хуьлу уьш. Оцунна тӀехь уьш хьалакхиъча, цӀена АллахӀан Ӏибадатар тӀехь хьалакхуьуш АллахӀан лайш хуьлу церах. Иштта шолгӀа дерг хӀун ду хьуна аьлча, тахана шариӀат, масалан, шариӀат Ӏадда а дитина, я, масалан, цхьа кхидерг кхечунца хьукам дийр ду вай бохуш хилча, хьанца хьукам дийр ду аша тӀаккха юха вай ма-аллара. ШариӀатал гӀолехь дерг карор дуй шуна цкъа? Дац, валлахӀи. Нагахь санна шуна карор ду аьлла хетахь, иза цхьа а шеко йоцуш и керстал ду иза. Цхьа а шеко йоцуш керстал ду иза. Цундела, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала ворхӀ стигал тӀехулара дуьйна вайна доссийна хилча, иза шайн сийлахь долуш долу шариӀат, шайн сийлахь долуш долу законна, цунна тӀаьхьаваза везаш ву хӀора бусулба стаг, цхьа жимма, шена хьере ца хуьлуш, цхьа жимма шегахь и хьере хилар доцуш. ТӀаккха Дала Къуръан чохь адаман билгал деш ма аьлла: «أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون». ТӀаккха боккъала цара жахӀил заманахь хилла долу, жахӀил замангахь хилла долу, тӀаккха хилла йолу и кхел лоьху техьа цара боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Дог тешанчу нахана АллахӀан кхел а, АллахӀан кхелал а дика кхел хила йиш юй тӀаккха? Дера яц. АллахӀан кхелал гӀолехь хир ма яц царна цкъа а. Цундела, оцу кепара болуш болу наха тӀаккха юха, царна хӀун моьтту техьа? Цара дуьйцург хӀун ду техьа? Баккъал ойла йо техьа цара шаьш дуьйцучунах, я уьш динций бала болуш бац техьа? «ما لكم كيف تحكمون», хӀун ду шуьган дерг, аша муха хьукам деш ду шу? Аша дуьйцург муха дуьйцуш ду шу, лартӀахь дуй техьа шу нах аьлла, оцу кепара ойла кхоллало вай. Иштта вайна ма-хаъара, оцунах ду хьуна, вай шариӀат дуьххьара дуьйна дӀахӀоттийна хила дезаш ду бохучунах ду, вайна билгал хаа дезаш дерг хӀун ду? Бакъо цхьаъ бен яц. Бакъ болуш болу некъ и цхьаъ бен бац, амма тилар некъаш дуккха а ду. Хьо и бакъ болчу некъара цхьа жимма дӀахьовзахь, цхьа а шеко йоцуш хьо, тилар чу вуш ву хьо. Амма Дала Къуръан чохь хӀун боху: «فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون». ТӀаккха бакъонан тӀехь тилар бен кхин хӀума ма дац боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. «فأنى تصرفون», аша и АллахӀан деш долу Ӏибадат кхечарна дӀа муха дерза ду тӀаккха боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. ШариӀатца хьукам дар иза АллахӀан Ӏибадат ду иза, АллахӀан Ӏибадат дар ду иза. Ткъа АллахӀ воцчунна кхечунна Ӏибадат аша муха дӀадерза ду боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала, и бакъо а нийса хила болу некъ и цхьаъ бен ца хилча. Цундела и наха цара дуьйцуш долу хӀума дуй тӀаккха юха, масалан, Вай дуьххьара дуьйна шариӀат дӀахӀоттахь, там, нах кийча бац, нахана лалур дац и хӀума, я, масалан, мостагӀий совбер ву бохуш. И шадерг царна хетарг, царна моьттарг ду иза. Шайна хетарг, шайна моьттарг ду цара дуьйцург. Амма дика хууш верг АллахӀ ма ву, Ӏазза ва Джалла. АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайна тӀедиллина долу хӀума, цунна ойла а ца еш, бӀаьрганегӀар а ца тухуш, кхочушдан дезаш ду вай. И кхочушдан хьовса дезаш ду вай, тӀаккха иза АллахӀ вайна тӀедиллина долу дела. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь и нах буьйцучу хенахь ма боху: «وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا». И нах шайна хетарг, шайна хеташ долу хӀуманна бен тӀаьхьабезаш ма бац уьш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. И царна хетарш, цара оцу царна хетарш, оцу бакъонан, и бакъо дӀа а яьккхина, кхин цхьанний агӀор пайда бийр бац цо, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Хетаро, моттаро цкъа пайда бийр бац бусулба стагана. Билггал шайн дин довза деза бусулба стагана. Цхьа а шеко хила ца еза цунна шайн динехь. И нах а, валлахӀи, и къамел деш болу нах вайна билггал долу уьш ша боккъалла дин девзаш ца хилар. «Ла илаха иллаллахӀ» бохуш долу дош а, «Ла илаха иллаллахӀ Мухьаммадун расулуллахӀ» бохуш долу дашах церан кхетам ца хилар билггал долу. Цундела кхайкхам бу-кх иштта оцу нахе а, шу нагахь санна цхьа жимма АллахӀах кхоьруш далахь, шайн дин Ӏамадойла аша. «Ла илаха иллаллахӀ Мухьаммадун расулуллахӀ» бохуш долу дешан маьӀна хӀун ду хьовсийла шу. Цуьнан маьӀнах кхетийла шу нийса кхета ма-деззара. Иза и девзаш волу стага оцу тайпа къамел дойла дац. Оцу тайпа къамел оцу наха дойла дац. Иштта, тӀаккха, иншааллахӀ, кхул тӀаьхьа кхин хьахор ду вай, шариӀатах лаьцна дуккха пайден долуш долу къамел ду вайн, иншааллахӀ, дийца. ТӀаккха юха цхьаболчу нахана юкъахь яржош цхьа шубухӀаташ хуьлу-кх, цхьацца харц моттарш. Масалан, и шариӀат леладар, ӀабдуллахӀ ибн Хьузафат ас-Сахьми бохуш волу пайхамар сахьаби хьахаво цхьаболчара. И до Рум паччахьана карабахана хилла болу бусулба нах. Карабаханчу хенахь, тӀаккха и ӀабдуллахӀ ибн Хьузафа, оцу иза гуттар Делах кхоьруш, шайна гинчу хенахь оцу паччахьо хьа а валийна, ша хьо хӀокху метта цӀерга кхуссур ву, хӀокху богуш болу яйна кхуссур ву, хьо нагахь санна хьайн динах юха ца валахь аьлча, ша вер вац шен динах аьлча. Иза юха вер воций хиъча, юха цуьнан асхьабашах, цуьнан накъосташах волуш цхьаъ хьа а валийна, эцу чу кхоьссича, тӀаккха а юха ца ваьлча иза. Цхьанний агӀор юха ца ваьлча, тӀаьхьарий цо оцу паччахьана, оцу паччахьо ша, нагахь санна ахь шайна хьетӀа батт яьккхахь, ша хьо хьоьца 90 хьан накъост дӀахоьцур ву аьллера, тӀаккха цо цунна хьетӀа батт яьккхар бохуш, масалан, цо эцу меттехь магмади, цо эцу меттехь оцу керста паччахьан хьетӀа оба ма яьккхинера бах цара. Иза и тайпа хӀуманаш хӀунда дуьйцуш ду? Цхьайолу меттигашкахь вай керста нахана уступать дан мегаш ма ду вай бохург санна хьахдо иза. ЦӀа далахь и дийцар бух болуш дийцар дац иза. ДаӀиф ду иза, слабый ду иза дуьйхьна. ШолгӀа далахь, оцу кепара меттига иза кхин отдельный случай ю иза. Тахана нехан, керста нехан карахь волуш волу стага, маьршонахь волуш волу стага иза царна юкъахь йоккха башхало ю. Иштта оцу наха, масалан, оцу шубхӀатан далош долу дийцаршах ду, Ӏумар ибн ал-ХаттӀабс ша паччахь волчу хенахь, ша халифа волчу хенахь, нахана тӀе мацалла еанчу хенахь, куьг даккхар сацийнера бохуш долу хӀума. Иза вай кхул хьалха хьахадинера иза, уггар хьалха иза и дийцар бух болуш дийцар дац, иза бух болуш дац бохург ду хьуна, слабый хьадис ду иза, слабый дийцар ду иза. Амма иза и хиллехьа, и бух болуш хиллехьа, и бакъ хиллехьара, иза вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? ШариӀатехьа, масалан, куьг даккхар хуьлийла иза, я, масалан, зина динехьа цунах тӀулгаш тохар хуьлийла иза, и стаг вер. Иза цу хӀума лачкъийнера аьлла, цунна тоьхе сразу я куьг доккхуш дац, я зина динера аьлла сразу я зуда, я стаг дуьсуш дац, я цхьамма цхьаъ вийнера аьлла сразу я вуьйш а вац. Амма цигахь шен билгалдеш хӀума ду. ХӀума лачкъийна волу стаг, и лачкъийна йолу хӀума, иза цунна куьг даккхархьама шен я бехкамаш бу цигахь. Дуккха масех бехкам бу цигахь. Церах цхьа бехкам бу, иза мах болуш хӀума хилар и лачкъийнарг. Масалан, иза лачкъийна йолу хӀума рубӀу динар хила еза аьлла. Динарна диъолгӀа дакъа. Динар диъолгӀа дакъа цхьа жимма сов йолуш, цхьа грамм сов, цхьа грамм далахь совнах деши ду иза. ТӀаккха тахана, валлаху аӀлам, иза цхьа 50 доллар герга ахча ду иза. ТӀаккха тахана мацалла тӀееана волу стаг 50 доллар герга ахчана хӀума лачкъор ю тӀаккха? Иза и динна Цхьа шен урам бузбаллал хӀума хир ма ду цигахь. Иза ду, шолгӀа делахь а, цигахь шайн кхин болу бехкамаш бу ларбеш. Иза зина дар хьокъехь дӀахӀоттош долу дозанашах. Зина динехь, зина дина аьлла, хьан ма хезна тӀулгаш тухуш буй цунна? Бац, валлахӀи, и зина динехь, и дина бохуш верг цхьамма кхечо и чӀагӀонаш еш валахь, цо виъ теш вало везаш ву цигахь. А вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Бусулба нехан Делан элча волу заман чохь, вай заман чу кхаччалц Ӏеламнаха билгалдо, виъ теш волуш, цкъа а дуьхьал зинах, зина дина аьлла дӀахӀоттийна наказание яц. ДӀахӀоттош хилла наказание муха хилла, и ша зина динчара цара иза мукъарло дина. Иштта, масалан, стаг вер хьокъехь, цо и муха вийна, хӀунда вийна, и шадерг толлуш ду иза. ТӀаккха и шариӀатта ма кхин вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? И шариӀатта тахана уггар хьалха мискачу нахана, хала бохкуш болу нахана, царна уггар чӀогӀа оьшуш хӀума ду иза. ХӀунда аьлча тахана долу хьал муха ду? Коьртахь болуш болу нах я паччахьой хуьлийла аша бен дац, цара хӀуъу дичи я церан доьзало хӀуъу дичи, цаьргара барт хоттуш цхьа а ца хуьлу, амма миска стага, пекъар стага, иза хӀо дуьненна, малхана, дуьхьана, хӀоцунаха нахала воккхий, сийсазвай, тӀаккха шайна дан луччу агӀор цунна зе дан гӀерта нах. Амма шариӀатангахь иштта дац, шариӀатангахь ша мел верг цхьатерра ву. ШариӀатангахь, коьртахь верг халиф иза валахь а цхьанна, цунна догӀуш долу хьукам, тӀаккха и судья валахь а, масалан, цо цхьанна зулам дина, и судья валахь а, бусулба шариӀатан къедано цунна юкъахь дан дезаш долу хьукам, нийсонца хьукам дан дезаш а ду. Иза бусулба нахана, муххале бусулба нахана, мискачу нахана дукхах оьшуш хӀума ду иза. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боккъала шайн шариӀат дезачарах а, и лелочарах а дойла вай. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.